Can you say after me? Bega namwe mwosubiramwo mu kirundi uko nyene navuze. Imana ni si. Subiramwo rero byumve. Imana ni. Thank you. Murakoze cyane. Dear sisters and brothers. Murakoze cyane bavukanyi banje. We are enjoying a wonderful singing and music festival. Twanezerewe cyane n'indirimbo zariko ziraririmbwa hano umengo turi muri concert cyane muri festival y'indirimbo zo ku rwego rwo hejuru. Yanezerewe cyane n'indirimbo. Thank you for everything. Turabashimiye cyane gose ku gikorwa cyose mwakoreha. And it is a very great privilege and joy to be a guest speaker in this conference. Numunezero kandi niteka ntewe n'Imana kuba umwe mu bashikirije ijambo ry'Imana muri iki gikorane kinini. Thank you for Pastor Sebastian. Twashimiye umwami Sebastiano nabo bakorana bose hano. As you as a church today step into a new year of ministry, nkuko muri shengero ry'Imana kandi mukaba mukoraniye mu ntango z'uno mwaka kugira ngo mwiragize Imana mu mwaka mushasha, I want to pray together with you ngomba kuza gufatanya namwe gusenga Imana for many breakthroughs and victories for the coming months and years. kugira ngo Imana izoshishikara kuduha intsinzi ku ntsinzi mu mezi agiye kuzokurikirana mu no mwaka. Today I want to deliver a short and uplifting message to you. Nagomba muri uno munsi nabashikiriza ijambo ry'Imana rigufi ariko riri mu bushobozi. Are you ready for a word from the scripture? Mbega muriteguye gusangira nawe natwe twese ijambo ry'Imana? Ego. Yes. Wonderful. Murakoze cyane byiza cyane. Let's read from Hosea. Reka dusome hariya mu gitabo cy'uwavugishwa n'Imana Hosea. Chapter 6. Igice kigira 6. 1 to 3. Umurongo wa mbere dushikane kuri 3. Gitabo cy'uwavugishwa n'Imana Hosea igice kigira 6 umurongo wa mbere gushika kuri 3. Majana 981 mu isezerano rya kera. Dusome tunyarukije mu izina rya Yesu Kristo. Imana ihinyuze ukwihana kw'imirenzako. Enda nimuze dusubire kuhoraho. Kuko ari we yadutabaguye kandi niwe azotuvura. Niwe yadukubise kandi niwe azodusomora. Iminsi ibiri ishize azoduhembura. Ku munsi ugira 3 azoduhagurutsa tube bazima imbere yiwe. Enda tumenye uhoraho tugira umwete wo kumumenya. Kuko umutwenzi atacobuza kuza niko nawe azotuza ko nk'imvura y'umutasuro inyosheje hasi. Imana ihabwe icubahiro. Let us make every effort to pursue more knowledge about God. Reka tugire umwete udasanzwe wo kumenya uhoraho. Why is it so crucial for us to know God more and more? Bega ni kubereke ari vyingira kimazi gusumba kumenya Imana gusumba. Because we very often forget the goodness and the resources of our Heavenly Father. Keshi na keshi twebwe nk'abana b'abantu turibagira kugira neza ku Imana n'ingene Imana yama yatugiriye neza. And today I just want to remind you. No munsi nifuza kukwibutsa gusa. God is good. Ko Imana ari nziza. Imana ni nziza. Subiramwo Imana kabiri. Hallelujah. One more time. Arabasabye mwongere muvuga cyane gose. Amen. Nuko biri. Apostle Paul, umukozi w'Imana intumwa Paulo, he was very often in troublesome situations. yaciye mu bihe bigoye cyane. He was
under accusations Kesha from na- different directions. kenshi na kenshi yahura n'impari n'abamuhaririza bamwagiriza ibinyoma bivuye mu mpande zitandukanye. But also in these difficult times, ariko kandi no mu bihe nk'ibyo by'ingorane yabamwo, he writes to the Christians in Rome. yandikiye abakristo b'i Roma. Let me read from this. mureke tubisome. Romans 8:31 and 32. abaroma igice c'umunani umurongo wa 31 dushikane kuri 32. No, what shall we say about this? haravuga ngo ko bimeze bityo tuvuga iki? If God is for us, bisanzwe Imana iri mu ruhande rwacu, then who can be against us? uwo turwanya ninde? He who spared not his own son, itimanya umwana wayo, but delivered him up for us all, how could he but also give us all things with him? itimanya umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese, izoburite kutugabirira byose kuri we. If God is for us, nimba Imana iri mu ruhande rwacu, who wants to be against us? ninde yoshobora kuturwanya? God is good. Imana ni nziza, He is powerful. ifise ububasha bwose. We can draw a lot of life energy from this kind of understanding of God. ivyo byo dutuma twamana ubuzima cyangwa ubugingo buri mu inkomezi nimba tutahurira ijambo. My God Mana yanje is not an angry old man that always complains and is upset with us. sinshobora kwigereranya namba nk'urya muntu yoba ari nk'umutama yama yidodombera abana biwe, afise umubabaro ku bana biwe gusa. God is not only disappointed about us, Mana ntiyamana urake canke ngo yame ishavujwe n'ivyo tubamwo, He wants to help us. ariko yama yaciye inzira kugira ngo itwiyegereze, He wants to- idufashe, He wants to guide us. igomba kuturongora. My God is a good God, Imana nkorera ni Imana nziza, and He is a powerful one. kandi ni Imana y'ubushobozi bwose. In Philippians 2:13, iyo dusomye mu cete Pawulo yandikiye ab'Ifilipi igice cya 2 ku murongo wa 14, Apostle Paul writes like this: intumwa Pawulo yanditse gutya: For God is the one who works in you both to will and to do, so that His good will be done. ni hariya mu b'Ifilipi igice kigira 2 ku murongo wa 13, kuko Imana ariyikorera mu mitima yanyu ikabaha gukunda no gukora ibiyihimbara. I can see Apostle Paul had a very, umengo ndabona umukozi w'Imana Pawulo, intumwa Pawulo, he who believed his faith was in a very good God. yizigira neza kandi yatura ko Imana ari nziza cyane. I don't need to make it myself. sinumva ko ari ikintu ntushobora guhambya jewe ubwanje, He is working in me. kuko iyo Mana ifise ububasha bwo gukorera muri jewe. I have 3 points today. nagomba mfate ibice bitatu cyangwa amapo atatu ndababwira uno munsi. What describes God. nivyo biza kuranga ubumana bw'Imana. The first thing, icyambere kiranga ubumana bwayo, God is power. Imana ifise ububasha bwose. Amen. muvuge muti niko biri. He is not demanding. Imana ntigusaba wewe. God is not God is a giver, not a taker. Imana nitwara ntibayeho kugira ngo ikwake wewe, ahubwo Imana niyiguha. The Bible tells us about our Father in heaven who gives power and life. Imana iriyerekana mu ijambo ryayo Bibiliya yera nk'Imana ifise ububasha bwose. There are so many people in my country hari abantu benshi cyane hariya mu gihugu cy'iwacu who has a doctrine and understanding of God that is very frightening.
bigisha ibitari byo bagatera ubwoba abantu bakabwira abantu ngo Imana ni Imana gusa yo guhungwa tudakwiye kwegera. They think God is always demanding. Bibaza ko Imana yo kwama ifise ikikugoza wewe. He takes power away from us. Canke yuko yo kugira goyigoyi. But God is good. Ariko nagomba nakubwira ko Imana ari nziza and full of life. Yuzuye urukundo, yuzuye ubugingiduha. He will give us joy and peace. Niyiduha umunezero n'amahoro. To know God kugira ngo umenye Imana gives us power. Ivyo kumenya Imana nivyo biduha inkomezi natwe. Apostle Paul had an inner power in his connection. Paulo yari yaragiye ubuntu bwo kuronka izo nkomezi akama afitaniye imigenderanire n'Imana. He was connected to God. Yama urivugana n'Imana umwanya wose. And by the grace of God, kubwo ubuntu Imana yamugiriye, we are connected to God. Natwebwe nuko nyene bigenda, natwebwe turavugana nayo. I have learned me one thing, that we as Christians, we are a little like cell phones. I can see many telephones here, cell phones. Can you lift up your cell phone? How many do you have here? Yeah. urabona hariya hose ariyo muduze ayabone. You know they are very useful. Murazi ko muri iki gihe tugezemwo amatari yakora cyane. They are very nice. Kandi amatelefone ni meza. We like them. Kandi turayakunda. We have them in our heart, in our hands. Usanga tuzigumana ningendanwa tuzigumana mu minwe yacu. We are walking together with them. Iyo turiko turagenda tuzana nazo. Sometimes we are sleeping with them. Ariyo bamwe basigaye banasinzirana nazo. But you know one thing. Ariko ndababwira ikintu kimwe. Here is a battery. Harimwo ngahe ikintu bitwita ibateri. In my telephone there is a battery. Mu telefone yiwe harimo akabateri. How about yours? Bega wewe nawe irafite bateri. You are a battery. Bega nawe irafite bateri mwishure. And we must every day. Negerezwa kuraba ko buri munsi. We must charge this telephone. Iyi telefone yanje ifise umucanwa ko nayisharije. Because this telephone kubera ino telefone cannot work without power. Nishobora gukora idafisemwo umuriro. And sometimes, my dear friends, bimwe na bimwe bagenzi banje nkunda, we Christians, twebwe abakristo, we are caring more about our cell phones than about our own heart. Usanga ubu twitwararitse cyane by'amatelefone gusuma imitima yacu. We forget to charge ourselves. Tukibagira natwe gusaba inkomezi ngo zitugarukemwo iyo twazitakaje. With the power of God. Kandi izo nkomezi nizo ziva ku Mana. We need to be charged every Turakeneye day. gusubira kwicomeka kuri sharijere y'Imana tugira inkomezi. With power from heaven. Kugira ngo inkomezi zururuka ziva mu ijuru. We need to spend time together with our heavenly Father. Zidutume turonka umwanya wo kubonana n'Imana. We need to take power from the word of God. Turakeneye kuronka ubushobozi buvuye mu ijambo ry'Imana. We need power for the Christian fellowship. Turakeneye ubushobozi bwururukiye abakristo bahuje umutima n'inama bari mu ngoro y'Imana. God help us to remember. Imana idushoboze kwama twibuka ivyo. Without charging your spiritual batteries. Ko mu gihe wo kwirengagiza kwama wikonekse canke wacometse urondera umuriro wo mu buryo bw'impwemu, there will be no connection. Uzotakaza imigenderanire yawe n'Imana. Amen. Bega niko biri. Bega niko biri. Yes, it is like that. God is power. Mana yacu n'ubushobozi. I need to spend time with him. Ntegerezwa kuronka umwanya ukwiye wo kubonana nayo. I need to listen to the word of God.
ndakeneye kwama numva ijwi ry'Imana. We need more understanding about God. Keneye kongera gutahuzwa cyane gusumba uko twari tubizi ivy'Imana. Because we have not the power. Kubera ntidufise inkomezi zikwiye. But there is power from heaven. Ariko hari inkomezi zururuka ziva mu ijuru. Connect your life. Ziza zigatuma mu bugingo bwawe. Connect your heart. Ushobora kuvugana to the power of God. N'ubu bushobozi buva mu ijuru. And your connection to heaven will be good. Niwatora umurongo uvuye mu ijuru bizogufasha. Apostle Paul, intumwa Paulo, he had a very good understanding of yari God. yarabitahuye cyane aratahuzwa Imana. In Philippians 4:13, dusomye hariya mu cete yandikiye abi Filipi gice cya 4 ku murongo wa 13. He says, I can do all things through him who gives me power. Hariya avuga ngo shobozwa byose n'uwumpa inkomezi. I can do all things through him who gives me power. Ndashobora gukora byose neza nshobojwe n'uyu ampa inkomezi. Hallelujah. Mana ishimwe cyane. That's why we need to learn more about God. Nico gituma bidukwiriye twebwe no munsi gushishikara kwiga mbega Imana imeze gute. We live in a dark time. Turobayeho mu bihe by'umwijima ukomeye mu isi. Life is hard in different ways. Bugoye cyane mu buryo butandukanye. But I'm so glad to tell you. Ariko mfise umunezero n'inkuru nziza kuri mwebwe. The light from heaven kumuco uva mu ijuru will overcome all the darkness. uzokwama uganza urengera umwijima. God lives in us. Imana idusukemwo uwo muco kandi abariturongora. I am connected to him. Iyo mfatanye nawe nk'abafitanye imigenderanire nawe. And let us charge our batteries today. Nivyo nagumye ndabifuriza ngo amabateri yacu mu buryo bw'impwema ariyo mitima yacu yongerwe inkomezi. And in his presence, igihe turi mu bwiza bwayo, we can confess together with Apostle John. Niho dushobora kwatura nk'uko umukozi w'Imana Yohana yabivuze. He who is in me is stronger than the one who is in the world. Yohana yabivuze muri kijya gicete cyangwa ikete giwe rya mbere, ahavuga ngo ni 4:4, ahavuga ngo uri muri jewe asumba uri mu bisi. We live in a dark world. Nivyo kuri si yuno munsi tubayemo iri mu mwijima mwishi. We have many challenges. Ufise ibibazo bitandukanye. But he that is in us, ariko uri muri twebwe, is stronger than the one that is in the world. arakomeye gusumba uri mu bisi. The second thing, ikigira kabiri, God is on our side. Imana yama iri mu ruhande rwacu. God is not against us. Imana ntiri mu ruhande rw'abaturwanya. God loves us. kuko Imana iradukunda. God is merciful. Imana ifise imbabazi. He is good. Ni nziza. And sometimes I feel rimwe na rimwe naho no kwiyumva umengo so many things in my life is against me. ibintu byinshi mu buzima biriko birangwanya. There can be sickness, bishobora kuba ari nk'indwara, money problems, basanga singira udufaranga, relational problems, imigenderanire ikaba yarononekaye. so many different things. ibintu byinshi ugasanga bimeze uko. But remember, ariko wame wibuka, God will always take your side. Imana izokwama iri mu ruhande rwawe. He is with you iri kumwe nawe in the storm.
mu gihe cy'ibihuhusi and in all your troubles. no mu bihe by'ibibazo uri kuracamwo. Oh, we need to learn to know more and more this wonderful God. Ibyo rero nivyo bituma twoshishikara kugira umwete, tukagira uwundi mwete wo kumenya neza iyo Mana. This last year has been the darkest year in my own life. Mu mwaka uheze uyu nyene ubwiwe yaciye mu bihe bimeze nk'umwijima ukomeye mu buzima bwiwe. Because my wife passed away 1 year ago. Kuko mu mwaka uheze niho yabura umupfasoni wiwe. And I had many dark days. Yaciye aca mu bihe by'umwijima ukomeye mu buzima bwiwe. But I want to tell you, ariko nagomba ndabashingira intahe ndababwire ko in these hard times, muri ivyo bihe byari bimugumiye, I know, yama yiyumva kandi yumva ko, and I know, n'ubu aremeza ko arazi ko that God will never leave me or forsake me. Kw'Imana itazokwigera imwibagira canke ngo imwirengagize. If God is for us, nimba Imana iri mu ruhande rwacu, uwo turwanya yoba nde? He who spared not his own son, uyitimanya umwana wayo w'ikinege, but delivered him up to help us all. ariko ikamutanga ku bwacu. God is on our side. Ivyo bica bitubwira ko Imana iri mu ruhande rwacu. The third thing. Kigira gatatu. The first, God is power. Twibutse yuko icambere yavuze yuko Imana ari ubushobozi. Remember your charger. Uce wibuka ko yatanze kuri ya telefone na charger yayo. Your spiritual battery will be without power. Aho yakwifurije yuko umutima wawe ugereranywa na bateri wo kwirinda kugira utagira inkomezi. Be connected. Yakwifurije yuko wo kwamana connection canke umurongo n'ijuru. The second thing, gira kabiri, God is on your side. Iki kivuga ngo Imana iri mu ruhande rwawe. In every situation. Mu bihe byose uri kuracamo. He is with you. Iba iri kumwe nawe. Not against you. Ariko ntiri kwira kugwanya wewe. The third thing, kigira gatatu, God is with us everywhere. Imana iri kumwe natwe aho turi hose. God is with us. Mana iri kumwe natwe everywhere. Aho turi hose. In John 14:16-18, dusomye ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana igice cya 14 ku murongo wa 15. Jesus tells us Yesu Kristo ariko aratubwira about the wonderful gift of the Holy Spirit. Kuvyerekeranye n'ingabire y'igitangaza ya Mpwemu Yera. And he says, akavuga ati, I will send you a helper. Avuga ngo nzobarungikira uwundi mwitsa. The Holy Spirit will abide with us forever. Ni Mpwemu w'ukuri, Mpwemu Yera azoba muri twebwe ibihe byose. We are temples of the Holy Spirit. Twibukanye ko twebwe turi insengero Mpwemu Yera abamwo. Because God wants to be with us. Uko Imana yipfuza kubana natwe. In Acts 16, ibyakozwe n'intumwa igice cya 16, there is a story about Paul and Silas. Aho niho tubona ya nkuru ivuga kuri Paulo na Sila. They were making a missionary work bari mu gikorwa cyo gutwara ubutumwa bwiza in Philippi. Babujanye mu gisagara cya Filipi. And they become some problems. Mugo rugendo bahuye n'ibibazo bikomeye. They were unjustly condemned. Bari bamaze gucirwa urubanza rwo kubarenganya. They were sentenced to jail. Baca barungikwa mu ibohero. They were mocked and they were beaten. Bari batutswe kandi bari bakubiswe bashishaguwe. And they were put in a jail. Baca bashigwa mu mpatane z'ibohero.
but their understanding of God helped them to react in a different way. ariko baca bibuka yuko Imana ari nziza kandi ishobora kubafasha mu buryo butandukanye. They did know baramenye ko also in this dark room ngo muri ico cyumba bari bugaraniwemo cy'umwijima God is with you. ko Imana yari kumwe nabo. And we can read dushobora gusoma ngaha instead of complaining, ko mu gishingo cyaho bari kwidodomba they started to sing worship songs. baciye batangura nyabo na guhimbaza Imana. They praised God bashira hejuru izina ry'Uhoraho also in this dark room. bari muri cya cyumba kirimo umwijima. And God came into that room Imana icirurukira muri cya cyumba nyene and changed that situation completely. icihindura ivyo bihe by'abari mu vy'umwijima. The chains were broken. iminyororo yari ibaboshe iradohoka ibavako. The doors were opened imiryango canke inzugi ziriyugurura because God is with us kuko Imana yari kumwe nabo. also in our darkest places. n'igihe natwe twobone kumengo turi mu mwijima. Hallelujah. Imana itugirire I am so neza. thankful. ndanezerwa cyane ndashima And ko I want to learn to know Him more and more. Imana yomfasha nkayimenya rwose gusumba. Because when I learn to know Him, kuko iyo nigishijwe gushishikara kuyimenya I get more peace. niyo nshishikara kongerwa amahoro. I get more joy. niyo nshishikara kongerwa umunezero. Life can change. ubuzima burashobora guhinduka. There are good days, there are bad days. hariyo iminsi myiza n'iminsi mibi. But God is always the same. ariko Imana ntihinduka. Jesus Christ Yesu Kristo is the same ni wa wundi nyene yesterday, uko yari ari ejo today, niko ari n'uno munsi and forever. kandi niko azokwama ibihe bitazoshira. Life is changing. naho ubuzima bugenda burahindagurika. There are good times, hariho ibihe byiza ushobora kubamwo there are bad ariko hari times. ibihe bibi bishobora kuza. There are sunlight, hariho igihe uba mu muco there are thunderstorms. ariko kandi hakaba ibihe uba mu But bihuhusi. God is faithful, ariko Imana niyo kwizigirwa. and God is a good God. Imana ni Imana nziza. Hallelujah. Imana ishimwe cyane. And our life contains ubuzima bwacu stretches of bwabwo road bwuzuye when it is heavy and very ibitsemo difficult. imiruho n'ibitunaniza. And sometimes we don't understand ibihe why na these bimwe things happen to me. ntidutahura ibiriko biratubako. I have asked so many questions this year. mu mwaka uheze nasenze mbaza Imana ibibazo byinshi. I have asked many questions, narabajije ibibazo byinshi. and God didn't answer. ariko Imana ntiyashotse inyishura. But I know ariko ndazi He whispers into my heart, ingena yamivugana nanjwe hari akajwi kongorera mu mutima wanje Kenneth, ikakambwira ngo you are Kenneth my son. ngo wewe uri umwana wanje I love you. ndagukunda I will stand together with you. nzokwama ndi mu ruhande rwawe I will never leave you or forsake you. sinzokwigera ndaguta cyangwa ngo ndakwibagire. God is good. Imana ni nziza. Hallelujah. Imana ishimwe cyane. That's why the Bible says nico gituma Bibiliya itubwira ngo we must always learn to know more about Him. dutegerezwa kwama tugira umwete wo kumenya Uhoraho. If you are in this situation, just now, nimba wowe uri mu bihe muri uwo mwanya Apostle Paul writes in 2 Corinthians, bigoye ni cyo kimwe n'ibyo Pawulo yandikiye ishengero ry'Abikorinto igice kigira kabiri 12 and 9. igice kigira kabiri cy'Abikorinto 12 ku murongo w'9. He says, my grace is sufficient for you. ni hahandi Imana yabwira Pawulo ngo ubuntu bwanje buraguhagije. My strength made perfect in weakness. ubushobozi bw'Imana nibwo bwamukoresha kandi bwamukomeza mu bihe by'intege nke. When I am weak, I am strong. igihe cy'intege nke niho mpindurirwa nkaba umunyenkomezi.
Hallelujah. Mana ishimwe. What God has told me this year, Ico Imana yanyigishije mw'uyu mwaka, with so much sadness and sorrow, mw'uwo mwaka uheze aho yari mu bibazo n'umubabaro mwinshi mu mutima, He said to me, yambariye ngo my grace is sufficient for you. Yambariye no murongo nyene ngo ubuntu bwanje buraguhagije. When you are weak, igihe ufise intege nke, I am still strong. ni jewe ndi inkomezi zawe. Hallelujah. Imana ishimwe. So let's rejoice over weakness. Reka rero naho twa turi mu ntege nke n'ivyo nyene tunezererwe izo ntege nke zacu. God is there. Kubera mu izo ntege nke zacu ni Imana yiyerekanira. To carry us. Aho nici turamirika dufata mu biganza. Let me summarize what I have tried to Reka say. rero ngira imfunyafunyo canke icegeranyo c'ivyo nabashikirije. The Bible tells us Bibiliya yera we itubwira should ngo make all effort to learn to know more about God. tugire umwete udasanzwe wo kumenya uhoraho. Because Kubera we are weak. twebwe turangwa n'intege nke. We are human beings. Mwibuke ko turi abana b'abantu. But God will come into our life. Ariko Imana yama yiteguye kuba mu bugingo bwacu. And we can be a temple for the Holy Spirit. Ikaduhindura urusengero rwa mpwemu yera. The one that is in us Uri muri twebwe is stronger than the one that is in the world. asumba uri mu bisi. Let us charge our batteries. Ndabinginga ngo musubire mucomeke bateri z'imitima yanyu. So we can have connection Kugira ngo musubire muronke umurongo with our uva mu Heavenly ijuru. Father. Uwo murongo uva mu ijuru ku Mana Data. The second thing, Igira kabiri, God is on our side. Mana iri mu ruhande rwacu. If God is for us, Nimba Imana iri mu ruhande rwacu, who ninde can be against yo us? turwanya? If God is for us, Nimba Imana iri mu ruhande rwacu, who of your enemies ninde muri babansi bawe can be against you? yo gushobora canke yo kugwanya? Thank God for that. Shima Imana kubw'iryo ganuke. And the third thing, Ikigira gatatu, God is with you. Mana iri kumwe nawe. Also in your dark rooms. Naho wowe usa n'ugaraniwe mu cumba kirimo umwijima. In the darkest place. Mu kibanza kigereranywa n'umwijima. In your darkest days. Mu minsi yawe isa n'iy'umwijima. He will open doors for you. Izokugururira imiryango y'ugutabagwa. Hallelujah. Mana ishimwe cyane. God is good. Mana ni nziza. Bwana Imana Imana ni nziza. Subiramo nivyo yifuza ko musubiramo. One Rimwe more kabiri time. gatatu. Amen. Nuko biri. Let us say it one more time. Ndabinginge musubire mu bivuge cyane gose. So our Heavenly Father can listen in heaven. Nifuza ko Imana yo mwijuru yo kumva amajwi yacu. That we believe in Him. Ko tuyizigiye tuyizeye. We are His children. Kubera murazi ko turi abana bayo. And we want to bring Him our love. Igomba ko tuyiha amashimwe yacu. Agomba ko mubivuga muvuze cyane. Rimwe kabiri gatatu. Let's say it together. Amen. Nuko biri. Thank you, Heavenly Father. Urakoze Mana Data wa twese uri mu ijuru. Thank you for your love. Urakoze kubw'urukundo rwawe. Thank you for your grace. Urakoze ku buntu tugirira. Thank you for your trustfulness. Urakoze Mwami ku gikorwa uri kuradukorera. I thank you that you never will leave us
ndagushimiye kutazokwigera udureka You will never twenyene forsake us. kandi ntuzotwibagira namba. And we will always be connected to you. Urakoze kutwemereye ko tuzokwamana imigenderanire nawe. And forgive us. Sometimes we forget how good you turagusavye are. imbabazi Imana ko bihe bimwe bishika tukakwibagira. But Heavenly Father, ariko Mana data wa twese uri mu ijuru, today, uno in munsi this wonderful conference, muri iki gikorane kidasanzwe we ciza will nk'uko charge our batteries turasavye ngo twuzuze inkomezi nk'aya mabateri mashasha, so we can have power kugira ngo turonke inkomezi nsha and be connected. kandi twongere kugira I n'imigenderanire thank you nawe. for this wonderful church. Urakoze kubwira ishengero ryawe ryiza. I ask for blessings. ndagusavye gushishikare kuri I ask hezagira. for victory. ndagusavye gushishikare kuri intsinzi. I pray for breakthroughs. ndasavye mwami gushishikare kubaha inkomezi. I pray for growth. ndasavye ngo gishishikare kugwira no gukura. I praise God ndagushima Mana that we always ku minsi yose will learn more uzokwama utwigisha gusumba about heaven's great gift ku to us. buntu bwawe wamutugirira buvi wawe mu ijuru. You are so good, uri Imana nziza cyane and we thank you for that. kandi turagushimiye kubw'ivyo. Amen. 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 God bless you all. Mani bahezagire mwese. Amen.